Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 17 tarík, 11 mac, 2024. Aijja aiyá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáingar ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí aijja duiyán tinnán part loiyóre hóbor fua zaibou. Héçe ek lombor partor mazé bicí ocántir hóbor onoráre agottú híyan bái hoiyúm de. Zenne iyóntu kessú din age, ek sáfta lóti age, añára Ruáinga Mongdúttu, Bútidongottú, Ratidongottú kessú manúic, 100 háñsa-háñsi manúic Bangladecór mazé faraibólla hoiyóre giíl. Iínoré tará dui ek din rakíyóre Bangladecór hókumotor átor mazé taráre Arkanor mazé abar wabes fargará diyé. Hás gorí onorá social media zetará soó hétará bicí sábba ende murubbi ókkol onorá zano de óibo. Manúic iínor hálot hoddúr óiye, tarár hálot bicí nazuk, bicí ocánti. Tará aijjó noó Mog bagir átot zai faijjé, noó nizor monzile moksús nizor gór foijjonto zai faijjé, híinle zai no fare, Bangladecór mazé aitó no de. Tóile iín bicí ocántir hóbor, zenan Ali Hodom buli hoó zaga yiánottún wabes diyé de Arkanor hé kúle. Tóile yiánor babote añárar uggúa báiye gurúfor mazé ekkán rekod diyé, bicí rikuwes gorí hoiyé, yiánan ze zentú faro híntu social mediar mazé tulí dóro, zeén niki añárar maa bóinain úñciyar ói zogói, baade yó étararé basai lobolla añárar insániyotor uore añárar Ruáinga báfedde elómdar ókkol, etaráttu ikká nozor di fare fán. Añáre e kilip fán uggúa báiye personal di aiccé, yiánan onorár hañsé fúnai dito hoiyé, aññí nize hoónottú aró aññí onoráre kilip fán ekkána gorí fúnai di. Mehérbani gorí onorá añár fúañti táki e kilip fán fúni rizo. Bicí ocánti lage dé héndilla añárar Ruáingar hálot. Baade yó yián fúnai baade yó añáre aró oinno bái endilla report diyé dé hotá yó onorár muúntun hoiyúm. Tóile age onorá kilip fán baikká mikká ma agottú kilip fán fúni felo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó añárar Rohingya baf báiyain, maa boinain, ze zeddúr asó, dóri salamot asó buli acá gorí. Aññí óilam de Insaniyot Muhajir TV channel salade Bangladecor Muhammad Mastor Anwar. Hás gorí aññí onoráre ekkán hotá hoir, hás gorí maa báiyain e kilip fán zedún báiyain de faiba, ek báiye be báiye e kilip fán share goríba. Yián ekkán important ekkán kilip. Hon hotá hoilé ziyán niki Ali Hodom ére, ziín niki añárar Rohingya maa boinain baf báiyain, ziín niki Bangladecót faraibólla accíl, toi ziín niki BGB ye dóri ére wapes diyé dé yiánor babote aññí Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu news goríbolla buli hoiyóre zaga yiánot foóñscilam. Toi zai saidde BGB dóijjil dé yián sóiyi, e manúiccún dóijjil dé hoçé hoilé añárar Rohingyar ekkán hásolot de. Beggúne ende dhái bañdíyore kuri 80-90 zon bazarot aiyóre hótolor mazé hána háibolla buli hoiyóre goillé dé en thaimor mazé dóri BGB ókkole hóbor faiyóre wapes diyé. Tóile wapes donor fore añára de hóbor faiyóre zaga yiánot giyí. Tóile BGB ókkol loi héçiyar deká óiye, tóile añárar uggúa Insaniyot Muhajir TV channelottu ekkán aññí news goríbolla hoi aiccí, en hoiyóre giyí. Tóile hítarattú talac goillám, e manúiccún hoddúr diyé dé, hon zagar mazé diyé dé. Tóile manúiccún wapes diyé dé, manúiccún óiye dé Ali Hodomor lasor mazé ziyán niki Bormar border or mazé ziyán niki Fattara Ziri buli hoó. Nam óiye dé Fattara Ziri. Te ziri yiánor mazé añárar Rohingya beggún asé. Tóile zetará niki family, onoráttu zodi egana uccí tuwar dóri tákile Fattara Ziri hoó dé yiánor mazé zodi onorá zodi egana uccí fathai dóri dóri tákile onorár guccí ókkol maa baf bái boin loi faiba. Tóile híntu añára sai siti óibe dé asé kessú sóbi ógera híndilla héçe Mogor góror mazé ziín niki Sammar górot, Murungor górot asé dé híndilla kessú laf faiyé giyé. Tóile iín ehón aibar sombob no. Ehónor mazé rasta ziyán niki asé, yiánor mazé bicí border, BGB ókkol, army ókkol híndilla bicí laimmé. Tóile manúic zodi aiyédde ói tákile, wapes aiyédde ói tákile, iín ó dóde almotto híndilla BGB átot tóre, army átot tóre wapes ói zaibói goi, yiánolla. Onorá hás gorí zar zar egana uccí bette te farot dóri tákile hána fani híndilla háibolla bebosta gorí diba. Ar zodi honó uggúa bái ende Héndilla dalali kúala íba zodi añára onorá femili aní faijjum, baske hoódde 10,000 matá gonai diya óibo, baske 12,000, baske 8,000. En hoiyé zodi héndilla zodi Rohingya baf báiyain de chairman member ókkole zodi héndilla kondhó hoiyé, en hoiyé zodi onoráttu zodi Allah basse maa boin héndilla modot mage de ói tákile, hono halotor maze onorá modot no diba, hítara aníyo no faribó, hána hábaiyo no faribó. Zar gana guccí bette zodi tuaiyé zodi héndilla zodi zaiyé zodi thalibor maze tákiyum de, en hoi fare de ói tákile hána faní hábai faribó de. Ar ziyán niki Ali Hodom hoóde zaga yíanor maze, Ali Hodom hoóde zaga yíanor maze zeddún niki asé, iín óiye de Rohingya ókkol. Ehón ere gerami boinné de, te iín óiye de dhahañtor nan, dhahañtor nan. Hondilla hoilé manúic loi faiyé de ói tákile motor, e dubar maze hotá hoór de, femili ekzone fissé matá gana 10,000 diya óibo buli hoiyé, héndilla ókkol ki goré? Dúkabazi goré de yíanolla. Ar chairman member loi hotá hoiyé aní faijjum hoiyé, héndilla zodi onorár loi kondhó goijjé de ói tákile, onorár loi héndilla zodi WhatsApp or maze, group or maze modot maigge de ói tákile, onorá bilkúl no diba, onorár modot ín hoçé no foóñsibo. Zaga mozin no foóñsibo, hás gorí añí Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu añár mastor Anuare nize baze zaiyé zaga yían saiyé aiccé de yíanolla mor báiyain onorá ekká de voice dibi. Abar onorá ar clip fán faiba de, onorá ze zeddúr faiba de share goríba, te egana uccí zin niki asé, héndilla báiyain de hátor maze ar clip fán foóñsaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mastor Anuar sáb, onoráre yó beca beci cúkuriya. Koumolla kessú báfa sinta gorí gorí koum hín saibálla hoi giyé de yíanolla de onoráre beca beci cúkuriya. Baade yó añí añár murubbi ókkolore, añár báiyaindóre añí hotá hoitó saiyum de, añí clip yián baade yó aró héndilla manúicottún hóbor faiyí de, ze manúiccún tará wabes diyé fattarár zeriya hoódde zaga híanor maze, híanor maze hodún Samma, Murung héndilla koum ókkol táke, tarár asfase kila zagar maze tará roiyé de héntun kessú manúic moijjé de héndilla hóbor asé. Gura fuain ar beçiya manúic héndilla moijjé de asé. Baade yó tará bicí dukkót, hána lona kessú nái. Samma Murunge dui ek din dil de óibo, e hát gana, ar baade honíkka héndilla modot ogóra, héndilla honíkka hána foóñsai de héndilla e nái. Añár bái ibáye hoiyé fán, Bangladecót zeñnín manúic asé, ítara de asé, thiañ hoiya ókkol beggún dalal bonoiya ókkol, aní faijjum hoi thiañ hái felaibo de, onorá tará dalal fánat no faijjó. Zodi ke héçe dhaáhibar maze Butidongor Mondur ze honó báiyaindór egana guccí héndilla táke de óile, onorá héndilla fattarár zeriya hoóde zaga híanor maze zaile onorá dol ói faribá, héen gorí saáddiya. Acá gorí de mor Rohingya zati ókkol, decór baáre bútore zedún añár Rohingya zati ókkol asó, onorá dua goríba añárar maa boináin híinolla. Hás gorí duniyar maze añáttu ekkán hotá hoitó mone hoódde, insaniyot hoóde hían duniyattú háñzi zargói de onorá dekón né. Kessú manúic, 100 manúic, ó Bangladecór maze añáráre 12 lakottú 14 lak manúicoré zaga diyé, beca beci cúkuriya Bangladecór hókumotor ar pablikore. Baade yó hodún 100 hañsa-hañsi manúicoré endilla zolo ziyata mootor fotór maze teli don héen hoilé yián insaniyote nolo. Insaniyot héen hoilé yián nolo. Aziya dahá dilo Bangladecór hókumote cúkuriya to kessú manúic añárar wabes teli diyóre daháilo de insaniyot hoddúr de hían. Añára dekkí decór maze bout dhoilla dec ókkolor maze héndilla añárar Rohingya ókkol Thailandor maze aijjó giyó de haille hodún foóñiccé gái. Ziyól maruk, 170 zon lóti asé buli hoór. Baade yó giyó de hailla ar hodún 70 zonoré ziyól maijjé diyé asé. Baade yó yíantu kessú din age, 2 háfta, 3 háfta, 1 mac age, Indonesiar maze yó barbar diyan but foóñiccé gái. Iínoré yó tará insaniyotor hátile tuli loiyé. Óite fare añára dhákot dec hísafe tará rahámot goillé kiyólla Bangladecór hókumote hénkoi añára Ruáingga ókkol barbar híkka ózase sadde añára kiskisa kiskisa news gorí ókkole hoóir. Añárar fottí uggúa báiyainde hoó tuáñra nuaiccó, kintu tará jan bason, jahan hén hoó. Tará foran basabólla hoiyéri Bangladecór híkka hamala dedde hítara dase aijja feri ende honó Bangladec zai faredde héndilla noó. Ekzon matá gona Bormá thiañ 20 lak thiañ, yáni Bangla thiañ 1 lak thiañ dóri di di ekzonore héndilla gorí gorí tará giyé diya. Tóile éndilla hodún maincóre Bangladecór hókumotor maincé dóri wabes de félaiye héen hoilé yián beci dhoóñr hotá duniyar mazé báiyain. Giyói de bosór Indonesiyar mazé endilla añárar buthakada, Ruáingar buthakada, wabes amatot de félail. Di baade yó abbar tará ózze tulí loiyé. Yián insaniyot. Ítara dholla gail de abbar tulí bát kabái lamai donor mani yián dholla gail de amattú hodún nuaiyé banain koi. Duniyar mazé insaniyot hoó de yián dhoóñr hotá duniyar mazé. Ó mor Ruáinga zati ókkol, onorá aijjó ken úñc noór? Añára Ruáingaré loi ki gorédde? Ó bazi ól, Bangladecór hékule hodún Mog terrorist, Mog bagi farail de, iínoré de ki goijjé tará? Lizai, bát kabái, dhaktarhána lizai, dabai tabai gorí cúndor gorí gosá dil diya. Aijja añár hodún mozulum Ruáingaré tará kemp ekkán thalor mazé uddón golibálla zaga no de rakí, ek raillóti rakí, wabes amatot dibálla. Iín manúic iín ki mori zaibói náki basibói, tará yián no báfe. Insaniyot duniyattú háñci zargói, mor Ruáinga zati ókkol. Onorá úñciyar ói zogói. Insaniyot duniyattú háñci zargói. Ar insaniyot háñci zargói de híyanor fúañti yala onoráre oinno part loi hotá hoiyúm hoiddé, yiánot aái zaigói. Eçé kessú kessú social mediaré fai, kessú kessú maincé hóor ógor, moor ógor fai fani. Zattú zendilla mone hoó, héndilla hoór. Iyóntun 2 din age, yáni 15 tarikor din zennán añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun statement bair goijjíl Twitter accountor mazé. Tará larái goijjé dé híyanor babote. Yián loi bicí thanathani solér. Kiyé hoódde iín toóñca gorédde, iín maredde noó, mani Twitter account íba fake. Ar kiyé hoódde hétara larái hoçé gorédde hoó, VDP ken no dekír. Ze hotá híin hoór tará zibonor mazé ARSA re uggúa 5 thikka ekkán modot goijjé dé nái. Tará hétarar, tuáñrare kiyólla, tará to VDP ye dahá forer bazi ól, tuáñrare kiyólla biccác diya forer. Hás gorí aññí kiyór nam noloiyúm, dhoóñr dhoóñr Ruáinga zatir munafek zenin asé, iíne añár VDP yó saá hísabe, añáre yó barbar juab de hísabe, añáttu kessú hotá hoitó mone hoódde. Eçé de asé dhoóñr dhoóñr Hindu hodún, Ruáingar torfóttun Mogor zonom, Hindur zonom hodún Saudi Arob foijjonto foóñiccé. Itará de asé hoitó saádde, tará bóle añáráttu sual goré dé, ARSA ye ki goijjé dé? 2017 baade lóti ARSA ye ki goijjé héen hoilé bóle hítara añáráre sual goillé añára juab di dé bóle 2012 mazé añáráre military maijjé héen hoói bóle. Ruáingar hodún Hindu borgóiye kafer ókkole hoódde eriya munafek ókkole. Añáráttu tuáñráre juab dibollá thaim aijjó no aiyé. Tobú aññí baçí gorí gorí onoráre, añár murubbi ókkole fúni fare fán, tuáñra munafek ókkole fúni fare fán, kessú juab kintu aññí di. 2016 mazé añárár freedom fighter ókkole añárár pablikor torfóttun uçí uçí Arkanor mazé maramari cúru goijjé, thaná cókottu Mongdur mazé. Híte hoitó saádde, Aikkafor mazé Tongur mazé ana endilla Ruáingar giya jomat ola hodún maijjíl. Tóile hítara Aikkaf no zaiyóre kiyólla Mongdur mazé maijjé híte hoitó saádde. Ó kaferor fua, munafekor fua, háimanor fua. Toré de añáttu VDP mazé gail dito mone no hoó, toré ador gorí hoóidde hotá híin. Tui 2012r age kiyólla decóttu nilai aigói goi. Héçe tor maa boinaindóre zulúm goijjé dé, zená goijjé dé, lano nilai aigói goi dé. Ó, 2012r mazé zettór mazé añárar Ruáingar uore etó rokka elzam lagaiyóre añárar hodún Islami din falon gorédde héilla jomat olaré mari félaiyé. Baade 2012ttún añárar Ruáinga ókkol héndilla sók kúli úñciyar ói Arkanor bútore góille. Arkanottún cúru goijjé traininor. Traininor cúru gorí baade 2016r 9 Oktoboror mazé zai thaná cókot góli cúrut mazé mari deháiye. Mari híyan Bormar hókumotoré úñciyar gorí diyé dé, añára yó zinta así, añáráttu yó héndilla hátiyar dóri asé hénkoi, taráre seton gorí diyé. Seton gorí di baade hétara híyalottí aijja foijjonto, 15 tarík foijjonto giyói dé, 2 din age 15 tarík foijjonto marat asé, noóle Mogoré, noóle militaryre, noóle Mogoré, noóle militaryre, tará din híde ailló marat asé. Tóile e hotá iín toré buzó, aññí murubbi ókkolóre hoói baade tuiyó buzós fán gorí kiyólla hoóir héen hoilé, añárattún añáráre kiyólla maijjé héen hoilé 2012 dehá diya noforibóu. Añáráre 1942 ttúloti 2017 aiyó foijjonto ek dhoilla genocide goijjé, hétalla añáráttu asmit mara foijjé dé. Hí tor hotár mozin buzá zaiyé dé 2012 mazé tará maijjíl, tará nizam ói gilgói, baade tuáñra kiyólla 2016 mazé mailla. Óre munafekor fua munafek. Añáráre 2012 mazé ekbar goijjé dé endilla noó. Tor bafdadattún, tor háñt guccittú, yattún 100 bosór agottú lóti tottú tor bafdadattú ISI accíl néki? Decór nationality accíl néki? Tuáñra ek górottú arek górot zeggún zai faijjíla néki? Nofaró. Tóile genocide hoóde híanoré, genocide hoóde guli mari mari félaré noó. Ó borgúa, duniyai yiánor mazé añárár hókottú añáráre marum gorónor maáni óilde genocide. Añáráre 1942 ttú lóti añárár hók loite, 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 ouzai félai haindár háñsat aní 2012 mazé dhakka maijjé dé. Baade ebbe górot de gúnzai nofaré, añctho háñtto bazé de góttu niyeli nomaitto. Endilla genocide zulumor zari tákonor zoriya 2012 ttú lóti 2016 foijjonto añára Ruáingaré sibi dóronor zoriya añárattún dhebalot oziré ar kessú raá noditalla maitto mumikká zaa foijjé dé. Ó háiman acá gorídde buzí faijjós tui. Añárattú 2012 dahá diya noforibóu tuáñráre. Tuáñra juab ekdin añárattú diya noforibóu, añár fura Ruáinga koume dibou. Zedin añár Arkanoré azad goríbou, añárar Arkan Ruáinga Salvation Armye, hédin añár fura Ruáingaye dibou juab tuáñrar. Tuáñra munafekoré cánthal loi baijja baijja golaibou Arkanor mazé. Dekíba, kessúye cánthal loi baijja baijja golaibou, ar kiyé tuáñrar golar mazé cánthal gonda dibou. Tuáñra úñciyar ói zogói. Acá gorídde munafek ókkol onorá buzí faijjó. Hás gorí mor Ruáinga zati ókkol, mor murubbi ókkol, onoráre laásottú gorí kessú hotá hoitó mone hoór Bútidhongor babote. Bútidhongor mazé bicí maincóre zulúm gorér añárar Ruáinga ókkolé. Ehón zennín manúicor hotá foóila cúrur mazé hoilám, manúic hodún Bútidhongor manúic, Mongdur manúic, wabes hodún diyé héen hoilé de Bangladecóttiya. Iín de asé gorédde beggún Ruáingaye. Ruáinga ókkolé zon foti foti, zon foti foti 20 lak, 10 lak, ze zattú zedún faiyé hédun hédun thiañ loi loi manúic Mongdur mazé liyaiyér, Bangladec foóñsa dibou héen hoi. Tará de asé fizarar faikór dóil, sóngor tolor kurásor dóil. Ehón Bútidhongor mazé añárar maa boin ar baf báiyain asé de tará. Hé tará hoói nofaré de, Mongdur mazé cánti né ocánti. Bangladec zai fare náki nofaré tará nozane. Añárar obuzá Ruáinga iínoré ocánti gorédde óde óde añárar Ruáingar bútottún. Tará ki gorér? Bangladec ekkulo fargara diyum. Thiañ hodún asé hodún dibi. Héen hoi bíça besai, gór besai, goru besai, kurá besai, zaá faiyé taá thiañ loi murare kule zai féla diyé, thiañgún tará halal gorí félaiye, hái félaiye. Mog loiré tará loi miyai. Ó bazi ókkol, tuáñra e koumoré endilla gorí zulúm goillé keén óibo? Saiyó, tuáñra basi nofaribá. Bútidhongor mazé ze báiyainúne yá manúic mesabesi gorór, manúicoré Bangladec foóñsa dibou hoi hoi gór besabor, thiañ loór, goru besabor. Goru loiya tuáñra. Goru loódde tuáñra. Goru besa foribó né engori añáre bes, 5 lak thíkka goruré 2 lak thiañ, 1 lak thiañ di tuáñra goru kinor. Acá gorídde tuáñra añár hotá eddúr fúnile úñciyar ói zaibágoi bóli. Mumikká thaimor mazé nam loicó hoó zaibou, tuáñra eddúr zodi ke manúic Bútidhongottú aná bonnó goré dé óile. Onorá ze tará honíkka zodi ke héndilla añár bídiyo gán Bútidhongor báiyainde fúnodde óile Bútidhongor mazé foóñsai do. Ó báiyain, Bangladecór mazé berkúl farai nofaribóu. Bangladecór manúic zenín bordaror mazé diyé hín insán nái, hín insánor cókol noó. Iín zodi ke insánor cókol óito bóli, e Ruáinga iín, Ruáinga nohoiyó, januar ók, 100 háñsa-háñsi januaror dua héddur théli óri doriyar mazé lama di nofaré, mori zaibói. Yián insaniyotor hálaf. Tará héddur insaniyot no báfe, ei januar no, iín hoddúr insán. Dórmor hotá bad de félo. Iín hoddúr insánore añára doriyar muror mazé ulda wabes théli de félaidde, iín hoçé zai basibó? Iínore basai hone lobo Allah baade. Tará báfi saiyé né? No sattó óile iín insán no hísabe onora dalalor fáñdot fori buzí dhongottú, rati dhongottú, mondottú no aiccó. Acá gorí de añí onoráre eddúror mazé kessú hotá buzái faijjí buli. Hás gorí aijja dui tin faálloi hotá hoó giyé, ér bútore kessú golti ói táile añár murubbi ókkol maf gorí diyó. Hás gorí añár bídiyo sóiya ar fúniya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.